Cito Deburmani Sajla LM Deburma Thima Khanawoi Tongai Manleya Thangai Shogai Kya Social Worker Lukurokna Hamjangnai Bising Debroma Tangai Cito Deburmani Nukhungni Ko Kaham Hamya Dukhu Kostoni Ko Khanai Kya Cito Deburmani Sajla Thina LM Deburma no Bupa Rang Puisa Gurui Jengjalni Bagai Sajla no Porirui Manja Engai Omo Haike Langma Chok Mani Kothoma Paithago Nukhungni Borok bai kok samaya gulo khakchangmate kosto jora logi rimaya gulo kisamisa nukhungni borok nobo chubai rikha social worker tei dofano ha dofano hamjangnai ha dofani samung kaham khainai bising debroma tabukbo logiri tongnai ulobo tongnai tiprasani jengjal jora hinai kok riwi kabakha borom gwnang biching debroma tini sarchi tonaro phai bomahai condition bujigasat emne to Dalai khak hamkang ebang khak hamjak karon tamni himale hado phanai jori se wansu gyang nangkai omo hai boni beskang ba mo hai ke tamnai khan boni mo hai oli ko bo tamnai sapar khanya la khan gawni bagai hado phanai wansu na thangtani na do phani bagai wansu tani no tini hoito boni family gata ba ba tini mo hai ke মানে প্রবলেম ন ফেস মাক খাইকে গাউন বাগৈ আমখুব মানে তাহনাই বখান নাংমানি কক এবং দুখ নাংমানি কক কাম খাঙ্গাই আও जों माहिके दुखु मानै तंखना आं कायसा खबरनाय जे कोनो समय फना जारा हादा फानि बागै माहिके वानसुगै तंनाय सिनि बिसिङो जों जाराव फन बाय फन कक सालाय कायसा ता कायसानो जों मा सुबालायनाय आवनि बागै केबो जदि से आबाहिके सिनि फाइनान्शियल एबा Kini generation no senamna ni bagai porinna ni rok abo hayin kan koinai tinin ni channel ni bising tu onto tani class 10 jara school kaisa tamo high school CBSE board by related kaja ang onto class 10 jara tile jara hada pahnai samung khainai boro jodi se bongni basarno porinna ni bagai osubida ngai to kai ang mai kisa contact khlai ang borok no onto tani school je class tamo class 10 jara ang borok na magna dofani bagina sat dofani saten ang poriri na obunani kobungmo tai belaike khak khangka bai khak khamani bising tai cham khlainai ja sungtini tini jeta samungni kokno tai simi sung share khlailaikia ebong tabok bachini baka khamjako tini dofaro tawgo bibinno saito tawgo sung busiako hado phano baika snamai tlangnai tai hado phano baike bobutike sung snamna thangka samung khanyana obosam tabu kuthokke wansu gya sar chito khoroksa dofana hamjangnai ha dofana hamjangnai bini busla LM Deburma je langma sonai bini school ni fees rimia sufficient bono kamka remain bagin botini thikya nei je bini babu samani tumungno nongobo age bayra knowledge tong khangkai bomahai nin thaniwo omahai je dofarna hamjangnai rani omahai je problem face khaimani Ono bomai ke sana. Ya butang sang share khalai kya. Jodi jano 2 bosor sagango jodi siaba ka ang Simon khangke bonar thangya panang bonaro 5 bon bosor lona class 9 na ni school tlani thangkamo ebong ontoto class 10 jora ang free pori ri har kamo tini to mo lai thani samani ko kinto ipana sang khoron lai jokhon kok salai kya abro sang share khalai kya kok na gahi pana taw to tam khanai taw je tongmani abono tin sang basang ma ba salai nok nok bi bosano bibang thik na ragaino nok nok ngojarma somoso thik na ragaino khada khani sangma khanai obon chini wansukmo ebong obonani jeta tamnai ang jeta practical manjakmani ebong obonana koinai ebong atana bo koiki obo hikene sangbo sangma khada khani sangmai nok nok bi bosang derma somoso bibang thik khlaina nok nok ngo sang dofani sang tangan obon sang share khlai Okay,